monté manigancé, assassiné. Vous êtes la honte de mon pays. La honte à la solde des plus puissants, à la solde de nos réels dirigeants, les maîtres des actions et du pognon. Vous avez laissé pour compte tous vos enfants, de nos quartiers populaires ou de nos classes moyennes. Vous nous avez roulés dans la suie, vous avez piétiné votre drapeau comme on marche sur des fleurs. Vous êtes devenus les marionnettes d'une Real TV politique qui ne fait que baver puis caver la population de ce théâtre pathétique mis en scène par la dictature médiatique. Vous avez laissé le pouvoir du peuple aux mains de ces marionnettistes qui vous font tourner la tête où le vent souffle. Vous entretenez le racisme des classes, vous entretenez le racisme des races. Vous avez rendu gratuite notre culture pour vendre des putains de téléphones. Vous avez laissé la culture devenir la pute de fournisseurs d'accès. Vous avez fait de l'art un produit dérivé pour vendre des putains de couches-culottes. Vous avez laissé faire le viol de toute notre culture, des arts ou des tomates. Tout ça n'est bon qu'à enrichir l'intermédiaire, puis votre grand maître, l'actionnaire. Vous envoyez des matraques pour lutter contre des manifs d'ouvriers. Vous écrivez en anglais sur la tour Eiffel et vous parlez d'identité. Vous bafouez l'origine de la France, vous amputez son orthographe, vous ne votez aucune loi en phase avec les modernes que bien sûr vous nous vendez. Vous laissez l'impunité aux start-up, la société vire à la dictature des violences et vous ne votez rien que l'immobilisme toujours plus paralysant de notre putain de société. Vous n'êtes devenu qu'un trésorier qui rackette son peuple. Vous êtes juste descendant d'émissions de télé pour atrophier du cerveau. Vous n'êtes plus qu'un compte Twitter. Pour vous, un présentateur télé vaut plus qu'un éducateur. Un tweet est plus important qu'une lettre d'un ancien combattant. Vous êtes la corruption incarnée qui prêche l'impôt pour payer vos femmes et vos enfants. Et le sentiment patriote pour vous, c'est apprendre à trahir son pays. Vous êtes la maladie qui fait raquer le médicament. Vous êtes la moisissure proliférante sur l'arbre démocratie. Vous êtes l'infiniment nocif des pathologies chroniques. Vous êtes pourquoi des peuples par milliers sous les tentes meurent de froid chaque hiver. Vous n'avez que le mot démocratie à la bouche, bien sûr, quand vous n'incarnez que le crachat sur son étendard. Vous êtes médiocratie, vous êtes pornocratie. Vous êtes les pions de ceux qui parient sur les dettes de vos pays amis. Vous êtes triste esclave de vos pourritures d'amitié financière. Vous êtes les comptes en Suisse ou au Panama. Vous parlez de combat quand vous ne savez que fuir. Vous parlez de victoire quand vous puez la défaite. Vous parlez d'union quand vous n'êtes qu'ambition individuelle. Vous êtes la fin des idéaux. Vous êtes la cause des montées des fascismes. Vous êtes la cause des peuples suicides. Agriculteurs, profs, chômeurs. Et vous, vous n'êtes plus rien que les porte-valises des maîtres de la bourse. Vous êtes drapeau des tartufières. Vous êtes faiseurs de souffrières qui bientôt prendront feu. Vous aurez sur les mains le sang de la mort de la démocratie. Mais que continue le fascisme anonyme de la grande toile boursière? Que continue la fange satellitaire? Que continuent les flux d'argent? Que continuent les guerres? Que continue l'enfant sous les bombardements? Que continue la mort de la classe populaire? Bien triste politique, marionnette ou pantalon baissé. Le financier finance les médias. Les médias font élire le politique. Et le politique encule son peuple.